Okey, saya Azmi Abdul Hamid, bertugas di Jabatan Pembangunan Komuniti dan Kerjaan Bandar. Telah bertugas dengan DPKL selama masuk tahun ni dalam 32 tahun. Berbagai jabatan juga saya dah pergi. Last kali saya balik semula lah ke jabatan awal saya yang start saya berkhidmat di DPKL tahun 1989. Kalau nak bercerita tentang pandemik COVID ni, saya merupakan antara mereka yang bertugas di Barisan Harapan Frontliner ketika COVID-19 baru-baru ni. Saya dan jabatan saya telah ditugaskan untuk membantu golongan gelandangan untuk penempatan sementara. Jadinya kalau kata dalam tugas tu, kalau terdedah dengan COVID ni memang biasa. Kalau nak kata cucuk hidung, untuk RTK tu saya rasa dekat 5-6 kali kalau saya terlibat dengan apa-apa program, khususnya yang melibatkan pembesar negara, saya kenalah turut serta untuk mengambil RTK. Dan juga yang lagi satu itulah yang dekat tu. Baru-baru ni dalam bulan September, setelah saya habis bertugas menjadi antara frontliner dengan DPKL, tidak disangka selepas satu function bersama dengan Menteri Wilayah yang baru ni, saya balik office, saya bersin tak sudah-sudah. Maksudnya saya sampai office saya bersin saja. Jadi saya pun rasa cuak juga, sebab tak pernah berlaku. Memang kata bersin tu bagi saya yang kata all the year, maksudnya kalau apa-apa memang bersin, batuk tu dah menjadi perkara biasa. Tapi saya ingat jugalah orang kata dalam tempoh pandemik ni, COVID-19 ni, batuk, bersin bukan lagi perkara biasa. Jadi saya balik rumah, saya buat pakai test kit. Kebetulan anak saya ada beli, jadi itu saya buat, saya test menggunakan Elio. Jadi saya tengok ada dua line. Jadi saya pun terus pergi ke klinik swasta berhampiran dengan rumah tu. Jadi buat test RTK, sebab doktor kata tak payah buat yang melibatkan tekak dan juga itulah. Jadi dia kata tak perlu, sebab once sudah buat yang test kit tu, kalau positif memang positif. Jadi saya buat RTK saja, jadi positif. Jadi saya pun tak balik rumah. Lepas tu saya khawatir juga melibatkan keluarga. Jadi saya terus ambil barang saya duduk di rumah saya lagi satu lah. Maksud saya tak duduk rumah, saya duduk rumah saya di Kerinci, ya. Jadi saya duduk di situ dan saya advise the next day, isteri, anak-anak saya dan juga kebetulan mak mentua saya pun ada sekarang sekali, buat test lah paginya tu. Jadi bila buat test, positifnya isteri saya, anak saya yang kecil, manakala dua lagi anak saya dan ibu mertua saya negatif lah, tak ada. Jadi diorang pun kena duduk sama lah dengan saya. Jadi pada 20 hari bulan, 21 family saya buat test yang lain. Tapi malangnya the next day pula, ibu mertua saya mula bersin. Jadi buat test, tengok positif juga. Jadi dia telah diambil oleh pihak hospital Daib Ceras untuk letakkan di hospital sebab atas alasan umum. Dan pada hari 22 hari bulan setelah saya mendapat mesej daripada Kementerian Kesihatan, saya rasa minta saya pergi ke CAC yang berhampiran. Jadi pun saya pergilah ke CAC dan dengan keluarga saya yang positif tu, isteri dan anak saya yang kecil. Anak saya yang kecil tu belum sempat lagi buat vaksin, belum lagi, sebab dia belum umur 18 tahun masa tu. Jadi pergi CAC buat pemeriksaan kesihatan. Jadi saya telah dinasihatkan untuk masuk ke MAIPS sedang atas faktor umur, sebab umur saya dah 56 tahun. Jadi saya ada sejarah darah tinggi, walaupun saya tak ada menunjukkan simptom. Jadi saya cuma bersin aja, saya tak ada demam, hilang diri rasa apa pun saya tak ada. Jadi the next day, hari yang sama pada 22 hari bulan tu, 20 saya kena, 21 saya duduk di rumah, konon-konon nak kuarantin diri di rumah. Dan the next day bila saya pergi CAC, saya telah diminta untuk ke MAIPS. Jadi hari yang sama dalam pukul lebih kurang 5 lebih, saya telah diambil oleh pihak kesihatan, Kementerian Kesihatan untuk ke MAIPS lah.
Okey, pada hari yang saya pergi CAC, saya telah diminta untuk ke MAIPS. Jadi pada hari yang sama juga saya tunggu sebab memudahkan mereka, saya tunggu di rumah saya di Kerinci untuk ambil saya. Jadi saya letak kereta di sana, saya tunggu di sana lah. Jadi saya difahamkan kenderaan yang ambil saya tu dia mengambil ada 2-3 orang jugalah, sekitar bangsa yang berhampiran, lebih kurang 6 orang saya rasa yang bawa saya lah. Jadi waktu tu malam saya sampai ke MAIPS, saya jalan saya tak tahu, sampai ke sana entah orang bawa kat mana pun saya risau juga ke mana nak bawa. Habis sampai di sana kita mulakan pendaftaran. Dia cek dulu tekanan darah, kemudian dia cek demam tak demam apa semualah, kemudian cek paru-paru, dan seterusnya saya dibawa ke hall tempat kuarantin, hall C. Jadi kat situ walaupun tempat pendaftaran dan tempat kuarantin tu tak jauh, tapi kami diminta naiki bas lah. Ingatkan jauh sangat, belok sikit dah sampai, tapi malam kita tak tahu dah kat mana kan. Jadi buka tu saya bila dia kata dah daftar masuk dalam, dah macam hall tu dia buka sliding door, jadi risau tu tak tahu nak katalah perasaan tu macam mana. Bila kita masuk, kita tengok ada banyak tong-tong gas yang besar, tong oksigen maksud saya. Jadi rasa tu walaupun kita tak sakit, jadi sakit pula rasa je. Jadi berdebar-debar tu, jadi nurse yang buat pemeriksaan kesihatan tu pun tanya kenapa berdebar-debar, ada sakit jantung. Sudah, dia kata saya nak sakit jantung pula. Jadi risau juga saya. Jadi okey, dia kata saya kena buat lagi satu test untuk tengok keadaan jantung pula, dia kata, walaupun yang lain. Jadi saya ambil tempat tidur. Jadi kat situ kebetulan ada yang kosong, jadi saya duduk lah. Jadi saya ditempatkan bersama-sama mungkin yang sama sebaya dengan saya dan mempunyai sejarah darah tinggi. Jadi bila kata duduk berhampiran dengan rakan sebelah tu, tanya, memang iyalah saya ditempatkan barisan saya. Dia kategorikan saya stage 2 juga, walaupun tak ada simptom, sebab saya ada darah tinggi. Jadi dia letakkan itu yang saya kena masuk ke MAIPS tu. Selama berada di sana, saya ambil darah 4 kali saya ambil. Maksudnya saya kena ambil darah 4 hari berturut-turut saya ambil. Sebab the first day dia ambil darah saya, dia kata darah saya tak cantik. Maksudnya kurang minum air ke apa. Jadi dia nak masukkan saya air. Satu cerita dia nak cek jantung saya, kemudian lagi satu masuk air. Saya dah risau dah. Aku ni tak sakit, tapi bila masuk sini berbagai-bagai pula. Jadi dia dah itu pun satu cerita juga ni. Bila kata dia nak masukkan air, tapi last benda tu masuk aja, dia tak jadi masuk air. Tapi dia tak bagi buka sampai sudah. Jadi dia suruh saya minum air. Okey, saya minum air, kemudian ambil darah dan nampak okey lah. Jadi jantung pun okey. Jadi duduk kat sana, saya duduk aje lah. Maksudnya yang perit sikit ambil darah lah 4 kali. 2 kali di sini, 2 kali di tangan sini. Plus ini, yang ini sampai sudah dia tak masukkan air. Jadi saya duduk di sana, saya cuma batuk saja. Batuk sikit. Saya difaham juga antara simptom dia yang ada kesan ialah batuk. Cuma batuk saja. Selama saya berada di sana 9 hari, saya tak ada demam, saya tak ada hilang deria rasa, semua tak ada. Saya cuma dia bagi ubat, saya minta ubat untuk batuk saja. Sebab batuk ni jadi orang lain pun batuk. Kebanyakan memang saya rasa semua yang berada di situ batuk. Sebab yang paling ketara kalau COVID ni is batuk. Cuma kalau you ada sakit lain, yang mana sakit lain yang ada, dengarlah kejap-kejap nama Ali ke siapa, okey untuk bawa ke hospital sedang, bawa ke hospital sini. Itu kita tahulah memang ada masalah lah yang tu. Jadi alhamdulillah lah saya tak ada sampai ke stage yang agak kritikal lah. Risau juga. Bila kita duduk situ, sebenarnya fikiran tu fikir juga dengan family kat rumah macam mana. Lepas tu a few days lepas mak mentua saya masuk hospital sebab dia positif. Anak saya yang lelaki pula kena sebab dia menguruskan yang kat rumah tu. Jadi yang tinggal sampai sudah tak kena anak saya yang tua, yang perempuan. Dia seorang aja yang tak kena, yang uruskan. Saya baiklah dia ada yang menguruskan rumah. Sebab risau juga. Bila kita berada di sana, kat rumah siapa nak jaga?
Sebab kita nampak juga yang family yang anak-anak kecil, dia orang bawa anak. Maksudnya anak-anak kecil pun sama. Jadi kadang-kadang kalau kata family tu kena, separuh wife dia jaga dekat hall yang perempuan, separuh lagi. Kesian juga budak-budak, ramai budak yang kena. Cuma saya ingatlah pesanan doktor yang dia orang bercerita tu, sekarang ni COVID, mungkin sebab kita dah ada vaksin, jadi dia punya simptom tu memang tak ada. Dan jangan terkejut kalau kita yang nampak tak ada apa-apa ni, bila kita buat test, kita positif. Contoh saya lah, saya tak ada apa simptom pun. Saya berada di sana, just orang kata relaxkan diri sajalah. Cuma risau, khawatir, takut yang virus dalam darah, itu je yang takut. Tu kemudian takut dia akan melibatkan organ yang lain lah kalau kita ada memang sejarah kesihatan. Ya, just pesanan pada semua orang, kira a part of apa itu pengalaman yang saya rasa buat masa ni yang bagi saya yang merisaukan juga, sebab ada sejarah kawan-kawan kita ada yang banyak nak pergi sebabkan ini. Mungkin kena tapi dia ada penyakit lain kebanyakannya. Jadi saya pun ingat pesanan doktor tu jugalah, walaupun sekarang ni kita rasa kita okey, tapi sebenarnya still kita kena jaga SOP, penjarakan fizikal kena jaga, wearing mask, kena ambil sanitize, apa semua tu kenalah. Sebab benda ni kita tak tahu, tak nampak. Ya. Sama-sama untuk kita jaga diri, lindung diri orang kata, dan lindungi keluarga. Okey, pada mereka yang masih belum vaksin, silalah ambil vaksin, sebab vaksin tu sekurang-kurangnya dapat membantu kita orang kata membantu kita, nak kata menangani, bukan menangani lah, membantu kita, jadi kita membantu kita, nak cakap macam mana tu, mengurangkan ataupun membantu kita untuk daya tahan diri kita. Maksudnya daya tahan diri ni, maksudnya kalau kita kena, kita tak ada teruk lah, maksudnya tak ada menunjukkan simptom yang berat. Kalau kata yang macam tadi saya cakap lah, kalau kata belum lagi, sila ambil vaksin untuk lindung diri dan juga keluarga yang kita sayangi. Ya, sebab benda ni kita tak nampak. Ya, sebab yang baru-baru macam saya lah, simptom tak ada, just bersin saja. Nak kata demam, kalau kata kita tahu kita demam, kita dah dapat agak dah. Tu saya rasa mungkin disebabkan vaksin ini, maksudnya dia dapat membantu saya tidak menjadi lebih teruk daripada mereka yang tidak mengambil vaksin.